Malu-maluin lu. Kang, jadi bingungan Kang. Ayo mana sepeta payung ayah tuh kakek tuh. Ya Kang bisa kabasehan. Wah, good. Arek nyantak kopi, 2 renceng. Nyanak. Ya, mainan dia. Karena ini pilihan kopi dia pilihan. Nyanak. Jep, Wayahna, arek lagi hutang lu gocap teh euy. Ah ke dewa tuh lah. Hayo we mana mah engke we teh. Saya geus icuk. Waduh. Ditagih teh. Gocapin. Oh. Ah, gitu lumayan. Belum. Teh, Belum. kemana? Si kehet, naik. Kang, Tuan, apal teh jam ieu? anak. Malu-maluin lu. Ah, Syekh Ubed kebeneran. Wayahna euy, kudu dilunasan kan 100.000 utang ayeuna. Tah, kira atulah. Sia mah aya we engke kieu lah aya namanya arek mayar ayeuna apa arek engke ditagih di akhirat. Malu-maluin lu. Malu-maluin lu. Bang, pilih 100.000 buat diri abang sendiri, pilih 200.000 buat dibagiin ke anak yatim. 200.000 Bang buat anak yatim. Wih, bagus banget. Tapi sama saya ya dibagiinnya. Oh enggak usah Bang. Terus gimana terus? Saya juga kan anak yatim Bang.